Nyob zoo na kuv ib tsoom zoo phooj ywg tsoom saib cov mloog Hmoob thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham me ntsis pem rau peb sawv daws mloog, es nej mloog seb puas yog li kuv hais, thiab nej xam pom li cas los xam maj comment tuaj rau kuv laib na. Hnub no tuaj ntsib sawv daws yog hnub tim 18 lub ib hlis ntuj xyoo 2026 yom, yog xyoo tshiab ntag. Tuaj ntsib sawv daws, kuv yuav los tham raws li saib hauv xov tooj no nej sawv daws puas pom. Yuav los tham txog qhov hais tias nej puas xav li kuv xav yom, ntaus nqi hais tias poj niam thiab txiv neej na leej twg siab phem tshaj plaws no yom. Xws li peb Hmoob yog vim li cas es peb Hmoob thiaj li muaj ib pluag noj es txiv neej thiaj noj ua ntej cia poj niam noj tom qab, tshuav kua los haus kua xwb na yom. Ces yog los vim qhov lub chiv keeb huam yuaj ces yog los vim qhov poj niam coj li no. Thaum nyob rau teb chaws Mongolia na, poj niam ua nom ces poj niam coj li no na. Ces yog no thiaj sawv rog txiv neej thiab poj niam ua rog ces txiv neej swb. Ces yog no tom qab no los ces thaum swb ces tawm teb chaws los mus ces txiv neej los mus ua nom ces txiv neej thiaj li muab poj niam qhaus txoj cai qis qis li niaj hnub no cia poj niam noj mov tom qab no na. Ces qhov no yog piav me xwb, muaj sij hawm kuv mam li piav chiv keeb huam yuaj los mus, tab sis piav me me li ntawd rau nej paub. Ces nej ntsia niaj hnub no na, ces nej ntaus nqi seb puas yog li ntawd na. Yog cia poj niam rov qab ua nom ces yeej zoo li qub. Zoo ib yam tam sim no nyob rau Thaib teb na, lawv yuav xaiv tsa cov nom tshiab no, ces muaj ib yawg hais tias nab nyuam npais ntawm nws, yog nws sawv daws tsa nws ua nom na, tsa nws los ua nais nyuam na, ces nab nyuam npais ntawm nws ces nws yuav cia poj niam, nws yuav muaj ib tsab cai cia poj niam muaj txiv, yuav txiv tau txog plaub leeg no na, raws li tus niam nws xav tau. Leej twg xav tau txog plaub leeg ces yuav los tau. Ces tsab cai no yog tsab uas poj niam thoob ntiaj teb sawv daws tawm tuaj mus hais mas lawv mas zoo siab tshaj plaws, lawv mas yuav tsa tus no ua nom xwb xwb li los na. Nej xav na, thoob plaws ntiaj teb, ces nej muab piv tias niaj hnub no peb txiv neej no na, yog khub niam txiv hais haum lawm, tus txiv yuav niam yau tau na. Tsab cai niaj hnub no, lawv kuj tsis tso cai tab sis yog hais haum yog khub txij nkawm tsis muaj teeb meem ces yuav nom tswv tsis kioj khoob tsis muaj npa ham no. Yog muaj npa ham lawv mas hais xwb. Es zoo li no na txiv neej twb yuav tau no yog niaj hnub no tab sis peb txiv neej yuav no 100 percent no nyuam qhuav muaj li 10 percent xwb lauj, cov hais yuav yuav niam yau na yog. Ho 90 percent no yog cov rau rau siab khwv nyiaj thiab rau rau siab nrhiav rau poj niam me nyuam noj thiab muaj li cas nyob li ntawd xwb os, tsis tau ntaus siab ntoj ntug yuav nrhiav niam yau. Cov niaj hnub nrhiav niam yau niaj hnub hais ntawd ces cov ntawd muaj 10 percent xwb lauj niaj hnub no na. Tab sis poj niam mas nyuam qhuav hnov tus no hais tias nws ua nom mas nws muaj nab nyuam npais li ntawd, nab nyuam npais ntawm nws ces yog li ntawd no xwb mas. Poj niam mas hais nroo nreb hauv no hais tias yuav tsum xaiv nws xwb xwb li mas poj niam mas zoo siab tsis zoo siab twb tsis tau tawm na, nws nyuam qhuav hais tias yog nws tau nom nws nab nyuam npais nws yuav muaj li ntawd xwb. Mas poj niam mas twb nroo nrooj thoob plaws qab ntuj no lawm na nej xav. Ces yog cia poj niam ua nom kiag thiab ces peb rov qab ntsib kiag lub teeb meem uas thaum nyob Moos Kaus Lim Tiab Muam Nkauj Liag ua nom na. Hais li ntawd rau nej sawv daws xwb, hnub no tuaj ntsib nej sawv daws, nej sawv daws xav seb puas yog kuv hais poj niam thiab txiv neej, poj niam siab phem tshaj, yog poj niam muaj cai kiag hnub twg ces txiv neej ces tuag tag nrho lawm, hais rau nej na. Ntsib nej no xwb sawv daws xav li cas comment tuaj kuv na.